الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب ما جاء في الكهان ونحوهم. Тахана вай дуьйцур ду хиндерг хаьа шайна бохуш берш, царах тернаш а, церан хьокъехь дуьйцур ду вай, церан хьокъехь диънарг дуьйцур ду вай. ТӀаккха кахин бохуш верг, кахин, Ӏарраф аьлла далийна хӀокху ши, хӀокху хьадисашкахь деана. Кахин иза шена хиндерг хаьа бохуш верг ву. Ӏарраф иза дахана дерг, дӀаяханчу заманахь хилларг хаьа шена бохург ву. Яйна йолу хӀума мичахь ю, масалан, и тайпа. Цхьаболу Ӏелим наха, иза кахин аьлча, цу юкъа ву аьлла Ӏарраф, Ӏарраф аьлча, цу юкъа ву аьлла кахин, то есть къайлаха дерг хаьа шена, хиндерг хаьа шена бохуш верг цхьаъ ду аьлла и маьӀна. Муслимс дийцина, АллахӀ реза хуьлийла цунна, عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчан цхьаболу хӀусамнаношкара деана, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. ТӀаккха элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀума хаьа шена, хиндерг хаьа шена бохучунна тӀе а вахана, цуьнга хаьттина, цуьнга хаттар дина волу стаг, цо аьлларг бакъдина, لم تقبل له صلاة 40 يوما, цунна ламаз къобалдийр ма дац 40 дийнахь аьлла. МуӀалликъо аьлча, я таӀликъинчо боху, хьадис Муслим чохь деанарг иштта ду, бозбанчалла лело аьлча, къайлаха дерг хаьа шена бохуш волчунна тӀе а вахана, цуьнга хаттар динчунна ламаз къобалдийр ма дац 40 дийнахь аьлла. Цо аьлларг бакъдина аьлла далийна Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба хӀокху жайнехь, то есть хӀокху хьадисехь. Делахь Муслим чохь деанарг иза а доцуш ду. Шена хууш, шена хиндерг хаьа бохучунна тӀе вахана хаттар дичи, цунна ламаз къобалдийр ма дац 40 дийнахь. Цу ламазах ял хир яц цунна. Абу ХӀурайрас дийцина, элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Хиндерг хаьа шена бохучунна тӀе вахана волу стаг, цо аьлларг бакъдичи, цо хиндерг хаьа шена бохуш волчу стага аьлларг бакъдехь цо, цо керстаналла ма дина боху Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедоссийна долчу хӀуманца керстаналла ма дина цо аьлла. Ткъа хӀара хьадис ша элчангархьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀийла ду и хьадис. Амма иштта маьӀнехьа Ӏелера диъна, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Цо аьлла: إن هؤلاء العرافين كهان العجم، فمن أتى كاهنا يؤمن بما يقول فقد برئ مما أنزل الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Ибн Аби Шайбас далийна иза. Ӏелас элира, хӀара Ӏарбошах боцуш болу, то есть бусулба дине баьхкина шаьш бохуш, я Ӏаджам олу цара, Ӏарбо боцучарах. Царах бу цхьа нах, шайна хиндерг хаьа бохуш. Иштта эцу нахана тӀевиъна волу стаг, цо аьллачух тешна волу иза, иза АллахӀ Дала элчанна тӀедоссийна долчу хӀуманах дӀа ма цӀанвелла иза. Цундела Ӏелигара диънарг иза сахьихь долуш ду. Цундела хӀара хьадис ша элчангара сахьихь дацахь, делахь Ӏелигара диъна сахьихь дерг. Цундела бусулба стаг цо аьлларг бакъдича, цо хиндерг хаьа шена бохучо аьлларг бакъдичи, иза элчанна тӀедоссийна долчу хӀуманах керстаналла дина цо. ТӀаккха мел доккха ду иза, бусулба стаг цига тӀе а вахана, цуьнга хаттар дар. Мел даккхий къиношах, мел даккхий хӀуманашах ду иза, керстаналлах ду иза. И хаттар деш волчун хьал иштта хилчи, и шега хаттар дечун хьал муха хир ду техьа тӀаккха? Цунна и хиндерг хаьа шена бохуш, и аьшпаш буьйцуш волчун хьал муха хила деза техьа? Цунна хаттар делла аьлла стага 40 дийнахь ламаз къобалдеш ца хилча. Иштта деана Абу ХӀурайратера, Хьакимс хьаделла хӀара хьадис: «من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم». Милла валахь а, ша ван веана, хиндерг хаа бохучуьнга, я яхана йолу хӀума, дахана йолу заманахь, я тӀейогӀучу заманахь шена къайла дерг хаа бохуш, хиндерг хаа бохучунна тӀе а вахана, цуьнга хаттар дина волу стаг, цо аьллачух юха теша а и тешахь, цо Алла, цо элчанна тӀедоссийна долчу хӀуманца керстаналла ма дина аьлла. Цундела бусулба стагана мегаш дац цхьанна агӀор а, цу мушрик наха къайла дерг хаа шена бохуш болу эцу мушрик наха дуьйцуш долчу хӀуманах тешар. Ткъа иштта эцу нехан хьукм хӀун ду техьа аьлча, царна тӀе а оьхуш, масалан, цаьрга хеттарш деш болчу нехан хьал муха ду техьа, масалан, хиндерг хаа бохуш болчу нахана тӀе а оьхуш, цаьрга хаттарш деш болчу нехан хьал муха ду техьа аьлча, Ӏелам наха баха: дуьххьара ша иза хиндерг хаа шена бохуш лелаш волу стаг, иза кафир ву, иза мушрик ву. ХӀунда аьлча цунна и хиндерг хаа бохуш волу нах дукха хьолехь жинаш санна шайн уьйр йолуш хуьлуш бу уьш. Цу жинашна уьш герга боьлхуш ма бац, тайп-тайпана цара Ӏибадаташ цу жинашна дичий бай. ТӀаккха СаӀдис аьлла: «وكثير من الكهانة المتعلقة بالشياطين لا تخلو من الشرك». Дукха хьолехь иза хиндерг хаа бохуш долу хӀума и шайтӀанашца хӀоьттина хуьлуш ду иза цу нехан, ширках ша маьрша дуьсуш доцуш. «والتقرب إلى الوسائط التي تستعين بها على دعوى العلوم الغيبية». Иштта уьш герга боьлху цу шайна юкъара хӀоттош, посредникаш хӀиттош, нахана герга боьлху уьш. Эцу хӀуманашца гӀо а луьйцуша, къайлаха дерг хаарна Ӏилма ду шайгахь бохуша кхайкхамаш беш. Жинаш санний, шайтӀанаш санний, царна герга боьлху уьш. Къайлаха дерг, хиндерг хаийтархьама, шайна и хаа гӀерташ. Иза ширк ду иза баха. Ширк ду иза, хӀунда аьлча АллахӀаца къаьстина ду хиндерг хаар. Цунна Ӏилмангахь ду иза. Кхин цхьанна а хуийла а дац я хуур дац АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла хьулдина долуш долу хӀума. Ткъа и шена хаа бохуш волу стаг АллахӀ Делаца къаьстина долчу хӀуманах АллахӀаца ша декъашхо веш ву цо. Цундела иза мушрик ву иза, кафир ву иза. ТӀаккха иштта АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш а ву иза. ХӀунда аьлча жинашна цара де аьлла долу ширкаш деш, керстанал деш, Ӏибадат до цо царна, цундела динах араволуш а ву иза. Имам Ахьмада вуьйр ву аьлла иштта волу стаг. Ткъа царна тӀелелаш волчу стеган хьал муха ду? Нагахь санна стаг царна тӀевоьдуш валахь, цхьа а цаьрга хаттар деш вац иза, я цара аьлларг бакъдеш вац иза. ТӀаккха царна тӀеваха мегаш дац, хьарам ду, «فلا تأتوا الكهان», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хиндерг хаа шайна бохуш болчу эцу нахана тӀе ма иха аьлла. ТӀаккха уьш зерхьама тӀевоьдуш волу стаг, церан аьшпаш гучубаккха, цара харцдерг дуьйцуш хилар нахана билгалдаккха, иштта тӀевоьдуш хилар, иза мегаш дерг ду. ТӀаккха царна тӀе а воьдуш, цара хиндерг дийцича, и бакъдеш волчу стеган хьал муха ду техьа аьлча, цигахь Ӏелимнехан шиъ къовл ду. Дуьххьарниг иза керстанал ду аьлла. Цара аьлларг нагахь санна хиндерг хаа шена бохуш ваххийна цхьа молла тайпа адам ду-кх, молла ву ша бохуш. Моллан тӀе доьлху бохуш тӀеоьхку нах эцу мушрикашна. Иштта, масалан, цхьа стагана тӀе а вахана, цуьнга хаттар дина, цо аьллачух хиндерг, иштта-иштта хир ду хьуна, масалан, я хӀара-хӀара хир ду хьуна бохуша, иштта цуьнга цхьа хӀума цо дийцича, и цо аьлларг бакъдеш волчу стеган хьукм муха ду? Цхьаболу Ӏелимнаха иза керстанал ду аьлла. Иза имам Ахьмадера хьаделла, Ибну Таймияс, иштта дукхах болу аиммату даъва Сулайман бин Ӏабдуллах, Ӏабдуррахьман бин Хьасан, Ибн Баз, Ибн Ӏусаймин, Ӏабдул-Ӏазиз Ӏабдул-Латиф, цара иза керстанал ду аьлла, доккха керстанал ду иза аьлла. ХӀунда аьлча цу тӀевахана волчу стага цо хиндерг хаа бохучо аьлла долу дош бакъдеш ду цо. АллахӀ Дала: «قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله», боху. ТӀаккха ала ахь хууш дац стигалнашкахь а, лаьттанашкахь а болчарна къайлаха дерг, хьулдинарг, хиндерг хууш дац АллахӀний бен. ТӀаккха и АллахӀ бохуш хилчи, цунний бен хууш дац аьлла. ТӀаккха и хиндерг шена а хаа бохучо аьлла долу хӀума бакъдичи, и АллахӀ бохуш долу дош харцдар ду иза. Ткъа АллахӀ бохург харцдар иза керстанал ду. Цу тӀе а тевжина доккха керстанал ду аьлла иза Ӏелимнаха. Ткъа цхьаболу Ӏелимнаха иза жима ширк ду аьлла цара. Стагана тӀевахана цо аьлларг бакъдичи, иза жима ширк ду аьлла. Иза Ахьмадера цхьа риваят ю иштта, иштта Ибн Баттас, Ибн Къудамас, Мардавис, Ибн Къаййимс, Мунавис цара хаьржина дош ду иза. Ӏала куллин, бусулба стаг генавала везаш хӀума ду иза. Бусулба стаг генавала везаш хӀума ду иза, бусулба стагаца хила дезаш хӀума дац иза. ХӀума хаа бохуш болу нах цхьа а хӀума хууш бац. АллахӀ Дала ца делла царна къайлаха дерг хаар. АллахӀ Дала царна делла дац кхана дерг хаа. ТӀаккха цхьанна дегӀана ца хаьа ша кхана хӀун дийр ду, цхьанна дегӀана ца хаьа ша мичахь лийр ду. Цундела мегар дац бусулба стагана царна тӀе ваха, хӀунда аьлча динах аравоккхучу хӀуманах хир ду иза, нагахь санна цара аьлларг бакъдича иза. Иштта Ӏимран бин Хьусайнас боху: «ليس منا من تطير أو تطير به». Вайх вац вон тидамах ша тешаш хилларг я шена вон тидам цхьаьнга, масалан, и вон тидийтинарг. Приметаш, масалан. «أو تكهن أو تكهن له». Я ша, масалан, хиндерг хаа бохуш, я шена хиндерг хаийта цхьаьна тӀеваханарг, «أو سحر أو سحر له», я бозбанчалла динарг, я бозбанчалла дайтинарг, «ومن أتى كاهنا فصدقه بما يقول». ТӀаккха хиндерг хаа шена бохучунна тӀе а веана, тӀе а вахана, цо аьлларг бакъдинарг, «فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم», элчанна тӀедоссийна долу хӀуманца керстаналла дина цо аьлла. ТӀаккха иштта долу хӀуманах бусулба стаг генавала веза. Цара къайлаха дерг хаа шайна бохуш. Церан къайлаха дерг хаар муха хуьлуш ду? Седарчий, цхьацца букваш язъеш, цхьацца йозанаш язъеш, тӀаккха жинаш шайга хьадийцина долу хӀуманаш, цаьрца ду-кх церан шайна къайлаха хаа бохуш дерг. Ибн Таймияс боху, Ӏарраф аьлла хьадисехь веанарг иза кахин, мунаджим, раммал ва нахьвихим, церах терачарах олуш ду иза. Хиндерг хаа шена бохуш верг, седарчашца палтуьйсуш верг, тӀаккха гӀумца палтуьйсуш верг, ша верг эцу юкъе вогӀу. Муьлхха а эцу некъашах цхьа некъ стаг лелош валахь, шена къайлаха дерг хаа я хиндерг хаа бохуш волу. Иза хӀинца вай хьадисашкахь хьехийна волу эцу нахана юкъе вогӀуш ву. Иштта Ибн Ӏаббаса аьлла, цхьана къоман хьокъехь, тӀаккха элпаш язъеш болу. Цул тӀаьхьа эцу элпашца дуста а дустуш, седарчашка хьоьжуш болу. То есть, цара цхьацца тайп-тайпана хӀуманаш леладо, элпаш язйо, хьан цӀе хӀун ю, хьан ден цӀе хӀун ю, юха и элпаш язъяй, маса буква хуьлу вовшах а тухий, юха и маса буква ду хьаьжчул тӀаьхьа, шийтта буква нислохь, хӀоккхул седа дӀабаьлла, хӀара седа буха бисина, хӀара седа цхьа хьенан дина цӀе йолуш болу седа бу, тӀаккха иштта эцу шарахь хьо вина ву, эцу шарахь хьо вина хилча, хьуна хӀара хир ду бохуш, иштта цхьа кӀур буьйцу цара. Иштта дукха хӀуманаш дуьйцу цара. И хӀоранна шен-шен некъаш а ду церан. ТӀаккха иштта и хӀуманаш лелош болу нах, и цхьацца хьарфаш язъеш, юха уьш седарчашца дуста а дустуш, хиндерг хаа бохуш лелаш болу нах, «ما أرى من فعل ذلك له عند الله من خلاق». Иштта и хӀума лелош болчу нехан АллахӀан гергахь цхьа а дакъа ду аьлла ца хета шена. Аьлча бусулба динахь цхьа а хӀума дац церан бохург санна боху цо. ТӀаккха и хӀума а дина стаг бусулба динах дӀакъаьстинчул тӀаьхьа, я дуьненахь шена пайда ца бий цо, я эхартахь муххале шена пайда ца би цо. Даим йолчу жоьжахати чохь лийр ву иза нагахь санна, эцу ширканах, эцу куфранах тоба а даза елехь. Цундела бусулба стеган коьрта ду иза тавхьид евзар, ширк довзар, тӀаккха эцу динах аравоккхуш волу хӀума довзар. ХӀунда ду и коьрта? ХӀунда аьлча шегара и ца далийта, шен доьзалера и ца далийта, нахе дӀакхачадан. Цундела ду и коьрта. ТӀаккха цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.